bosque donde la luz apenas se atreve a entrar. Algo más que una batalla se está gestando. Dos asesinos naturales. Sus ojos brillan en la penumbra. El tigre, con su furia contenida, acecha entre las sombras. Frente a él, el lobo alfa, quieto, inmóvil, pero mortal. La luna apenas ilumina sus figuras, pero el peligro es palpable. Cada segundo que pasa, el aire se vuelve más denso. La tensión es insoportable. Cuando estos dos colisionen, la oscuridad se llenará de sangre. ¿Estás preparado para lo que viene?